Bankada KHUNTO konsidera lei pensaun vitalísia hanesan lei ne'ebé halo diskriminasaun ba povu. Kestaun ne'e levanta husi deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha reuniaun plenária estraordinária ba diskusaun no votasaun ba termu jerál proposta lei númeru 10, kona-ba enkuadramentu jurídiku ba seguransa sosiál, titulár órgaun soberanu, no lei númeru 11 kona-ba revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-titulár órgaun soberanu sira. Lei pensaun vitalísia ne'e hanesan lei ne'ebé diskriminativu, tanba depois de ukun an, timoroan barak mak mate iha funu laran ba rai doben Timor-Leste, maibé to'o liberdade, lei pensaun vitalísia ne'e mosu fó priviléjiu ba ema ida rua de'it, maibé kuaze povu maioria sei moris iha pobreza nia laran. Ita atu debate projetu da lei rua ida-ne'e. Importante maka ita haree ba ezijénsia povu ninian, ne'ebé reprezentante mós husi estudante sira, ne'ebé sira mós halo peskiza ne'ebé kle'an kona-ba injustisa ne'ebé maka mosu iha Timor-Leste. Tuir ami haree katak lei pensaun vitalísia ne'e lei ida ne'ebé maka diskriminativu. Tanba saida maka ha'u dehan katak lei ne'ebé diskriminativu? Depois de ukun an, timoroan wa'in ba wa'in mak mate ba funu ida-ne'e, rai ida-ne'e. Depois de liberdade, lei ida-ne'e mosu hodi fó priviléjiu ba ema grupu ida rua de'it maka sente ukun an ida-ne'e. Kuaze povu maioria ne'ebé mak sei moris iha pobreza nia laran. Tanba ida-ne'e maka tempu tolu ne'e ona ita atu halo revoga totál ba lei pensaun vitalísia. Ita ko'alia kona-ba ekonomia, maka ita presiza hadi'a mós lei sira ne'ebé maka fó priviléjiu ba ema grupu ida de'it. Lei ne'ebé maka la fó benefísiu ba povu maioria. Tanba ida-ne'e maka bankada KHUNTO mós, maske foin mak tama mai, seidauk sente lei pensaun vitalísia, servisu mak han. Ne'ebé, hakarak hatete de'it katak lei ida-ne'e presiza duni totalmente ita halo revoga. Nia dehan, lei pensaun vitalísia diskriminativu, tanba tuir loloos, ema ne'ebé servisu mak hetan osan, maibé ema balun tuur de'it mós hetan osan boot. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.